Te voy a hacer una pregunta que normalmente sorprende a todos mis pacientes. En boca cerrada, ¿dónde tienes colocada la lengua? La mayoría se queda con los ojos como un gato, pensando, ¿cómo se puede notar? ¿Pero esto se puede sentir? ¿Dónde voy a tener la lengua? Pues dentro de la boca. ¿Y tú? ¿Dónde tienes colocada la lengua? Si crees que te puede costar, cierra la boca, cierra los ojos y dime si sientes el paladar, los dientes de abajo, entre media de los dientes, si te notas todo el paladar arriba. Cuéntame y dime si alguna vez te habían hablado de ella.